Wow, lihat teman-teman, kakak menemukan satu buah mobil ekskavator. Wow, sepertinya ini ekskavator berwarna kuning. Sangat besar sekali ya teman-teman. Ayo kita simpan ke dalam keranjang biru ini teman-teman. Ayo kita mencari lagi mainan di sekitar sini teman-teman. Wah, lihat. Apa ini teman-teman? Kakak menemukan satu buah mobil forklift. Wow, mobil forklift yang berwarna merah teman-teman. Mantap sekali. Kita kumpulkan dalam keranjang. Wah, lihat teman. Kakak menemukan lagi. Wih, ini mobil konstruksi silinder. Wow, mantap betul teman-teman. Ayo kita simpan ke dalam keranjang juga teman-teman. Kita cari lagi mainannya teman-teman. Teng teng tereng. Teng teng tereng. Teng teng tereng. Wis, lihat teman. Kakak menemukan lagi. Wow, yang ini mainan ekskavator berwarna biru sepertinya teman-teman. Wih, keren sepertinya. Ayo kita simpan ke dalam keranjang. Oke, kita sudah mendapatkan 4 mainan. Kita cari lagi mainan di sekitar kebun-kebun ini teman-teman. Kalau ada yang melihat, kasih tahu kakak ya. Widih, lihat teman-teman. Ada banyak sekali mainan yang berserakan di sini. Wis, ada truk molen. Wow, truk molen lagi teman-teman. Wih, lihat ada truk oleng. Wow, mobil truk tambang. Widih, mobil polisi. Wow, kereta cepat teman-teman. Widih, keren. Lihat teman-teman. Ayo kita kumpulkan semua mainannya. Wow, yang ini mobil truk molen. Widih, keren sepertinya. Ayo kita simpan dalam keranjang. Wow, lihat teman-teman. Kakak menemukan satu buah kereta cepat. Wow, yellow color. Widih, keren teman-teman. Mantul. Widih, lihat teman-teman. Mobil polisi. Wow, bisa hidup teman-teman, mantap ya. Kita kumpulkan di sini. Wih, mobil truk polisi. Widih, keren. Wow, lihat teman-teman. Satu buah mobil truk molen yang sangat besar. Wih, kita simpan dalam keranjang. Widih, lihat teman-teman. Ada lagi mobil polisi yang berwarna hitam, police car. Wow, bisa hidup. Nice. Oke. Widih. Ada sebuah mobil dump truck teman-teman. Wow, sangat keren sekali ya. Wih, keren. Wah, apa ini? Sepertinya ini mobil truk sampah teman-teman. Wow, keren sih. Kita simpan dulu ke dalam keranjang ya teman-teman. Oke. Widih, ada mobil truk box. Ini berwarna biru teman-teman. Wow, sangat keren. Simpan dalam keranjang. Widih, lihat teman-teman. Mobil truk kontainer berwarna hitam teman-teman. Wow, keren sepertinya. Mantap betul. Wis, betul. Wah, lihat teman-teman. Ini satu buah truk tambang. Wow, lihat, sangat keren sekali teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Ada mobil balap. Ini mobil balap Formula One, blue color. Wow, keren keren keren. Wih, lihat teman. Ada mobil ambulans.
Wah, keren sekali ya. Wih, lihat teman-teman. Ada truk oleng di sini berwarna biru. Kita simpan dalam keranjang. Wow, lihat teman-teman. Kakak menemukan lagi mobil ambulans. Wow, ambulans yang sangat besar. Keren ya. Simpan dalam keranjang. Wih, lihat. Yang terakhir ada mobil truk pengantar paket. Wow, truknya berwarna kuning. Wih, kita simpan juga di sini. Wah, lihat teman-teman. Keranjang kakak sudah penuh dengan semua mainan. Sampai di sini dulu ya video kakak. Jangan lupa di like dan di subscribe. Bye bye teman-teman.